Nongkre hini Phuloni constituency along ta Unity Victory lapen Prosperity Rally amei kepadopon. Adap baji 10 pen pangchengponsi Phuloni arlo along along kachingthur asai mo ingpuponsi Center ahithi along market shed, Phuloni Circle Office ahem kimi lapen Phuloni thomkep Bedes Hospital haihui sitame ingpuponsi Phuloni arat atum aphan birta kimi pipontanglo lapen baji 2 apor Tarabasa Pachu Aklam along rat ameipi mesen me-et pen pachunponlo. Bangso amei along alohi aman pen KAAC Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron, Nomol Momin pen chenglok EM, MACS atum chetongdun. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Ladak ke alangli phan choro jongje dak local MLA Dorsing Ronghang kehai, halaso ahut kabor-i pen ajok ladak Model Hospital along ilo 30 bedded. Aphrang ke ladak scheme abang ke ladak nongmir se sanction, nongmir abang ke Diphu pen Bokakhat tang pu mati, itum chingvai chingsai pen mati, dak abang India lo. Ike la tangka abang ke 6 crore 98 lakh 99,700, mane 7 crore ta thaklo. Lasi ladak angton doji dak kaprek kaprek avarsai operation pen chenglok, lapen ke kaprek kaprek kesung chelang avarsai dak nangji, lasi laso along nai ketong dak Howraghat MLA Dorsing Ronghang kehai, Diphu MLA Bidya Sing Engleng kehai, lapen ke dak awa Baithalangso MLA Rupsing Teron kehai pen tanglo, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker, Deputy Speaker, Medical EM Surjya Rongphar kehai pen chenglok, EM akai kai bidoan, MC kai kai bidoan, Bura Chairman atum, Joint Director, lapen Mission Director, District Mission Director pen chenglok, lapen ke kadokave dak kedo staff, lapen press media atum. মই বিশেষকৈ কণ্ট্ৰেক্টৰক ধন্যবাদ দিছোঁ যে তেখেতে সময়মতে ওলাই দিয়াৰ কাৰণে। মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কণ্ট্ৰেক্টৰক বহুত বহুত ধন্যবাদ দি আগন্তুক দিনত আমি এনেকুৱা ধৰণৰ কামবিলাকক উপহাৰ দিম। গতিকে আজি এই ফুলনি 30 bed hospital, model হস্পিটেলটো মই উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে আগবাঢ়িছোঁ। Lapen Harsing Ingti, lapen Rajesh Bey. Harmon Sing Ingti, Rajesh Bey, lapen Sibai Rongphar an dungre, vang pen spare machine ipon aphansi pachini ko. Atum buji along lake, je paragraph 2 pen sub paragraph 7 pen Article 244A tame isi pen reference lo. Non theklonglo. Je Article 370 pen Doctor Numal Momin akai tha. Halaso majority lo President of India ta halaso kachingvai aphan hukum pilo, Lok Sabha lapen Rajya Sabha pen cheperailo Article 370 abang ta. Ponji laso rat ameipi pini dak lo. Laso rat ameipi along pachetonsi pini dak Howraghat along tame eme kacheleng laso operation center abang dak ponlo, theater abang ponlo. Lapen ke dak Phuloni along kuti kethom sose ningkan isi angbong ladak klem ponlo, lake market shed. Lapen ke ako dak 30 bedded hospital, model hospital la 7 crores atangka lekai, ladak ta pini pu ponlo. Pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng dak klem bomlang. Lapen ke dak pini laso amei along je Team Karbi Anglong aphan aning kachethe pen kevang ASDC lapen APHLC lapen Congress atum pangrumpet pen don 600 sose abangphu bangphi atum pini BJP along nangchepa-okdunlo. Lapen ke akaprek kaprek asai angdeng dolang, la kachotiki atum, kachotiki arat atum aphan lahai belek belek a scheme do, la spray machine pen chenglok, self help group atum aphan pen chenglok, lapen laso aphrang abang ke la phurui the chili, hanjang achili, lapen motolma achili, lahai ke aphrang si pi-etlo, lasi pini abang ke official si ron. Oh sir, hala venture school than abang teman bai nong longle rek laso. La non klem bomlo, process bomlo, prapjin pen kelongji aphan si bor-i pon bomlo. Latum ke quarterly si vang vang mati. Lasi non abang ke process bomlo. Lapen hala 192 atum anta SU abang clearance atum anta don halong TET teacher atum. Thank you.